Hrvaška plaža Punta Rata med Makarsko in Splitom se je uvrstila na Forbesovo lestvicu 10 najlepših na svetu. Pokojni moj otac je uvijek govorio da je ovdje krasno, međutim kad sam obišla cijelu našu hrvatsku plažu od Istre do Dubrovnika i dalje, istina, ovdje vrijedi sat vremena više nego negdje cijeli dan. Urejeno in čisto. And the water is nice to swim in. Med tiste najbolj popularne sodi tudi Zaton pri Zadru s 1,5 kilometra dolgo plažo. You have a lot of space around you and you can swim very nice. Gneči se ni mogoče izogniti, sploh na sloviti dubrovniški plaži Banje, polni turistov z vsega sveta. Kind of searched it on the internet that this beach is the most popular beach in Very famous. famous beach. Mestna plaža, kot denimo Omiška, ima svoj čar, dih jemajoče so tudi tiste na otokih, denimo na Murterju. Bistrina mora, bistroća. I stvarno je prekrasna kao u bazenu. Ob tem še pogled na Kornate in sončni zahod, kar naredi dopust popoln.